Thupi la Thomas chibade limene linkayembekezereka kulowa mmanda mawa koma kuzomba kunasawa zasinthika ndipo m'malo mwake thupi lake likhala likulowa mmanda mawa lomwelo koma ku Lilongwe kumene iyeyo ankakhala. Akubanja analengeza kuti thupi la Thomas chibade limayeneka kunyamuka lero ku Lilongwe kuti lizipita kumudzi kwawo kuzomba, koma amfumu akumene ankakhala anakambirana ndi akubanja komanso kuapempha kuti thupi la Thomas chibade liikidwe mu mzinda wa Lilongwe chifukwa ndi woyimba amene akhala nawo bwino komanso anali nzika yabwino kumeneko kudera la ku Lilongwe. Ndipo amfumu anapempha anthu kuti aganizirepo kuti Thomas chibade ayikidwe ku Lilongwe chifukwa ndi umene wakhala kwa nthawi yayitali. Komano ngakhale kuti zinthu zinamveka ngati kuti zinthu zinkaoneka ngati kuti pakhala kukana kwa nthawi yayitali, zinthu zambiri mwina zikhoza kusalongosoka, komano mapeto ake akubanja avomereza. Ndipo m'malo mwake thupi la Thomas chibade likhala likulowa mmanda mawa koma ku Lilongwe. Kuli oyimba angapo amene apitako kuti akaonekere, ndipo panopa pamene ndikuyankhula pano kusiwa kumeneko kuli anthu ochuluka kwambiri amene abwera pamalo amenewa. Anthu akukonzekera kuti mawa pakhonza kukhala mwambo wa mayimbidwe ndi zina zotero kusanzikana ndi oyimbayo. Ndikhala ndikukupasirani zambiri zokhuzana ndi mwambo wa maliro menewo chilichonse mmene chingayendere. Bwanji nditakupemphani kuti muchite subscribe kuti update ina iliyonse imene ndingafune kuti ndiyiponye isakuphonyeni. Dzina langa ndine Sam Mavita. Kumbukirani kupanga like video iyi kuti anthu enanso aonereko. Ichiteni share m'magroup kuti anthu aziwe zakusinthako. Thanks.